Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Украина кризис геополитикон контексты. Паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд практикон конференци. Ленинград – память поколений. Россотрудничество минӕварад бацӕттӕ кодта равдыст. Хорз спортивон цӕттӕдзинад милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд ӕфсӕддонтӕ хайад райстой ерысты. Украинӕйы конфликты геополитикон аспекттӕ, историон цаутӕ ӕмӕ конфликт аскъуыддзаг кӕныны фарстытӕ. Уыдон фӕдыл ныхас цыд паддзахадон университеты уагъд цыд практикон конференцийы. Нӕ республикӕйы эксперттӕ ацы темӕйы фӕдыл бацӕттӕ кодтой докладтӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй Хуссар Ирыстон кӕддӕриддӕр балӕудзӕн йӕ стратегион партнеры фарсмӕ. Украинаг кризис, ратӕдзӕнтӕ райрӕзты тенденцитӕ геополитикон контекст, ахӕм темӕйыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд практикон конференци. Йӕ хайадисджытӕ ӕрдзырдтой Украинӕйы конфликты геополитикон аспектыл, историон цаутӕ ӕмӕ конфликт аскъуыддзаг кӕныны хъуыддагмӕ Уӕрӕсейы хайбахастыл. Мадзалы хайад райстой уӕрӕсейаг эксперттӕ ӕмӕ специалисттӕ. Практикон конференци организацигонд ӕрцыд уӕлдӕр ахуырадон уагдоны къухдариуӕгад ӕмӕ Уӕрӕсейы Хуссар Ирыстоны минӕварады хъӕппӕрисӕй. Хочу высказать слова благодарности правительству, парламенту республики. Хочу высказать слова благодарности в адрес посольства Российской Федерации в Южной Осетии, в первую очередь в лице чрезвычайного и полномочного посла. Актуальная тема важна для нас, для всех, потому как специальная военная операция, где непосредственное участие, в ходе которой принимают и граждане Республики Южная Осетия, наши ребята. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы номӕй фыстӕг бакаст президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Коцты Константин, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны стыр хъусдард здахынц экспертон ӕхсӕнады куыстмӕ, уӕлдайдӕр та дзырд куыд цӕуы, ахӕм фарстытыл, кӕцытӕ комкоммӕ баст сты Хуссар Ирыстоны ӕдасдзинадимӕ. За все годы кризисного развития на Украине стало совершенно очевидно, что за коллапсом украинской государственности стоят внешние силы. Страну целенаправленно превращали в геополитический инструмент, направленный против России. Единственный смысл ее существования для зарубежных манипуляторов – это использование для оформления выгодной геополитической конфигурации, разрушение линий сотрудничества между Россией и Европой, подталкивавшие экстремистски настроенную часть украинского общества к агрессивной конфронтации с русскоязычным Юго-Востоком, который вылился в полномасштабный вооруженный конфликт, зарубежные поборники прав человека в кавычках усиленно игнорировали гибель и страдания людей на Донбассе. Киев Донбассы Адӕмон Республикӕты ныхмӕ егъау ӕфсӕддон архайдтытӕ куы райдыдта, уӕд Хуссар Ирыстонӕн йӕ бон нӕ уыд фӕрсырдыгӕй кӕсын, банысан кодта Гаглойты Алан. Уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕ ӕрдыгӕй арӕзт цӕуы алцыдӕр нӕ сӕйраг стратегион партнер Уӕрӕсейы Федерацийӕн баххуыс кӕныны нысанӕн. Наш стратегический союзник, Российская Федерация, и мы вместе с ней, Южная Осетия, сможем преодолеть все имеющиеся трудности и успешно выйти из периода глобальной турбулентности. Важным фактором для успешного целеполагания и выбора решений является правильное понимание и оценка происходящих событий. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвар Марат Гулахметовы ныхӕстӕм гӕсгӕ дунейы цы глобалон политикон цаутӕ цӕуы, уыдон комкоммӕ дӕр хауынц Хуссар Ирыстонмӕ. Советон дуджы ныппырхы фӕстӕ Гуырдзыстоны национализмы уидӕгтӕ сты Украинӕйы национализмы халдих, банысан кодта минӕвар. Если сравнить решение многих вопросов Киева и Тбилиси, во многом очень много схожего, в том числе решение проблемы силовых против ИГИЛ. Но это подтверждает то, что кукловоды одни и те же. Мы в это просто в очередной раз убеждаемся. Конференцийы сӕ докладтӕ бакастысты Украинӕйы проблемӕйы фӕдыл зындгонд уӕрӕсейаг эксперттӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты хӕдбар паддзахадты Цӕдисы дыккаг департаменты уынаффӕгӕнӕг Эдуард Вертянов ӕрдзырдта ахӕм темӕйыл, куыд Генезис кризиса вокруг Украины. Уый сарӕзта Украинӕйы цауты хронологи ӕмӕ лӕмбынӕгӕй ӕрлӕууыд алы этапыл дӕр. Как выяснилось уже в ходе специальной военной операции на март 22 года ВСУ готовили захват Донбасса силовыми методами. Его жертвами стали бы сотни тысяч человек. За неделю до начала спецоперации ВСУ приступили к массированным обстрелам региона. В нашу страну хлынул поток беженцев. Россия не могла бросить население Донбасса на произвол судьбы. И 21 февраля 2022 года главы ЛНР и ДЛНР обратились к президенту России с просьбой признать независимость республик. В тот же день были подписаны указы о признании ЛНР и ДНР, и российским вооруженным силам поручено обеспечить функции по поддержанию мира в республиках. Уӕрӕсейы историон зонӕдты кандидат, философон зонӕдты доктор Эдуард Попов йӕ доклад бакӕсыны размӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта хуссарирыстойнаг ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ бархионтӕн, сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хайад кӕй исынц, уый тыххӕй. Оказанием гуманитарной помощи народу Донбасса, я сам представитель Ростова-на-Дону, видел поток добровольцев, который шел непрерывной волной из Северной и Южной Осетии. Такой поток я видел только со стороны Сербии. Друг познается в беде, и вот события и 2014 года, и 2022 года, к сожалению, длящиеся по сей день, показывают, кто наш друг. Победа, конечно, будет за нами, это будет общая победа, это будет победа Южной Осетии. И, к сожалению, ни одна победа не обходится без жертв. Я приношу глубочайшие соболезнования близким, родным погибших бойцов из Южной Осетии, а сражающимся воинам из Южной Осетии могу сказать слова «Слава героям». Конференцийы рӕстӕджы докладтӕ бакастысты хуссарирыстойнаг эксперттӕ, уыдон хсӕн зонад-иртасӕн институты кусджытӕ ӕмӕ паддзахадон университеты ахуыргӕнджытӕ. Бӕзырты Стелла, Медойты Ренат, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Фӕхуымӕтӕгдӕр уыдзӕн таможнӕйыл хицӕнхуыз товартӕ ласыны уагӕвӕрд. Уый тыххӕй фехъусын кодта экономикон райрӕзты министр Хъотайты Сӕрмӕт таможнӕйы комитет ӕмӕ амалиуӕггӕнджытимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Министр ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй цадӕггай скъуыддзаг цӕуынц ӕндӕр проблемон фарстатӕ дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Фыццӕгӕм февралӕй уынаффӕ рахастӕуыдзӕн, цӕмӕй экспортон фиддонтӕ мауал исой хицӕн товарты хуызтӕй, загъта экономикон райрӕзты министр Хъотайты Сӕрмӕт таможнӕйы комитет ӕмӕ амалиуӕггӕнджыты къордимӕ фембӕлды рӕстӕджы. Баззад ма ӕрмӕстдӕр цалдӕр хуызы товары, кӕцытӕ нырма дӕр хъӕуы экспортон фиддонтӕ фидын. Ацы фарст ныридӕгӕн скъуыддзаг цӕуы, фехъусын кодта Хъотайты Сӕрмӕт. С 1 февраля текущего года эти товары также будут освобождены от уплаты экспортной пошлины с учетом установленных индикативных балансов для внутреннего потребления Республики Южная Осетия. В дальнейшем мы такие встречи будем проводить еще не раз и не только с предпринимателями, которые занимаются внешнеэкономической деятельностью, но, наверное, и по линии сельского хозяйства, и по линии производства. Таможнӕйы комитет ӕмӕ экономикон райрӕзты министрады минӕвӕрттимӕ фембӕлды ма ӕрдзырдтой Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕныл къаддӕр уӕзты товартӕ ӕнцондӕрӕй раласыны фарсты фӕдыл. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон таможнӕйы службӕйы минӕвар Алексей Поповы хъуыдымӕ гӕсгӕ фӕхуымӕтӕгдӕргондӕй декларацийӕн гӕнӕн ис ӕмӕ цы товартӕ ласынц, уыдон ӕнӕброкертӕ ӕххуысӕй дӕр сфидар кӕной. Ныридӕгӕн архайынц, цӕмӕй документтӕ бакӕной электрон системӕмӕ. Если вы считаете, что вас неправомерно не пропустили, есть возражения, замечания, пожалуйста. Вам подавали, вам должны, все равно инспектор должен отказать в документах. Он должен написать, что вы не выполнили. Все-таки этого надо добиваться. Не просто развернулся и ушел. А, ну не получилось, пойду за декларацией, там звоните таможенному представителю. Все-таки вот здесь я призываю выяснять причину. Фембӕлды рӕстӕджы ма банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, хуссарирыстойнаг амалиуӕггӕнджытӕн фадат фӕзындзӕн таможнӕйы документтӕм бынаты ивындзинӕдтӕ бахӕссынӕн дӕр. Амалиуӕггӕнджытӕй сӕ иу ӕрдзырдта, цы зындзинӕдтыл ӕмбӕлынц документтӕм ивындзинӕдтӕ куы фӕхӕссынц, уӕд, зӕгъгӕ, уый у зын процедурӕ ӕмӕ йын хъуамӕ уа ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникон фадӕттӕ. Внести изменения там в ЦМР, какие-то ошибки были, чтобы внести туда изменения, это была целая процедура, пойти куда-то там, распечатать на месте. Если бы у нас была возможность у предпринимателей на месте с нашим таможенным комитетом, то есть элементарно имея в пользовании один компьютер и один принтер, вносить какие-то мелкие изменения в документы, поправки, которые они требуют, то я думаю, по 263 решению пересекать границу с товаром небольшого объема станет намного легче. Хъотайты Сӕрмӕт проблемӕмӕ байхъусыны фӕстӕ ныфс бавӕрдта, ацы фарст дӕр иуварсгонд кӕй цӕуы, уымӕй ӕмӕ йыл бирӕ рӕстӕг дӕр кӕй нӕ бахъӕудзӕн. Кокойты Анжела, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Ленинград память поколений. Ахӕм номимӕ сывӕллӕтты куыстытӕ равдыст уыд Национ музейы. Йӕ бацӕттӕ кӕныны сӕйраг нысан уыд 80 азы размӕ Ленинграды уӕззау цаутӕ ӕрымысын. Конкурсы уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты дипломтӕ, грамотӕтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Равдыст уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ленинграды ссӕрибар кӕныныл 80 азы цы хӕсты боны цытӕн сывӕллӕттӕ хатдзӕгтӕ сарӕзтой тематикон конкурс «Ленинград. Память поколения». Равдыст уыд Национ музейы. Конкурс бацӕттӕ кодтой Хуссар Ирыстоны Россотрудничество минӕварад ӕмӕ ӕхсӕнадон организаци «Российы» минӕвӕрттӕ. Аивадон нывы конкурсы призерты куыстытӕ равдыстой фоторавдысты. Сегодня мы находимся с вами в музее. Музеем покровительствует муза Клио. Каждый из вас, участников конкурса, также вдохновлялся музами, сочиняя свои произведения, либо читая стихи, либо творя эти прекрасные рисунки. Сергей Комиссаров бузныг загъта музейы къухдариуӕгад ӕмӕ кусджытӕ сӕ фарсмӕ кӕй балӕууыдысты, уый тыххӕй. Национ музейы директор дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕхсызгон у музейы фӕзуаты ахӕм равдыст уагъд кӕй цӕуы, уый. Предназначение музея – это общение с посетителями, это организация мероприятий культурно-просветительного характера, это научно-просветительская работа. И когда вот такого рода мероприятия проходят в музее, я искренне благодарен Сергею Михайловичу, я благодарен всему коллективу Русского дома, я благодарен каждому из вас за то, что вы принимаете участие в этом архиважном деле. Сергей Комиссаров райгондӕй баззад ахуырад ӕмӕ зонады министрады ӕххуысӕй ӕмӕ фӕбузныг ацы къабазы министр Лолаты Асланӕй. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй зӕгъ, мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй нӕ зӕрдыл дарӕм ацы уӕззау цаутӕ. Мы ни в коей мере не можем забывать о том, что наша с вами задача еще состоит в том, чтобы правильно воспитывать наше подрастающее поколение. Те события, которые происходили на полях Великой Отечественной войны, они не могут быть забыты, и это должно послужить и служит тем правильным посылом, чтобы наше подрастающее поколение могло понимать, что такое плохо и что такое хорошо. Равдыстмӕ бахастой информацион стендтӕ, уӕды цауты фӕдыл цыбыр зонӕнтӕ. Уый фӕстӕ залы адӕм бацыдысты Къостайы хатӕнмӕ. Конкурс уагъд цыд ӕртӕ кары категорийы: хуыздӕр нывӕстаг, хуыздӕр аивадон бакаст ӕмӕ нывкӕнынӕй. Ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмдзӕвгӕтӕ бакастысты блокадӕйы тыххӕй, сӕхи фыст нывӕстӕгтӕ. Райхъуыст Шестаковичы ӕхсӕзӕм симфони дӕр, уый дӕр фыст ӕрцыд блокадӕйы рӕстӕджы. Уый фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ. Елоева Карина, ГОУ, ученица Арчесанской СОЖ, призер конкурса, третье место. Поздравляю, Карина. Молодец. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ райстой дипломтӕ, грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Тыбылты Эльвира, Куыдзеты Азӕмӕт, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Физикон цӕттӕдзинады рабӕрӕг кӕнын, стӕй мидхъуыддӕгты министрады милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы дӕлхайы сырӕзтыл 32 сыххӕсты цытӕн уагъд цыдысты ерыстӕ. Ӕфсӕддонтӕ сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой спорты хицӕн хуызтӕй ӕмӕ кӕд бирӕты бахъуыд медицинон ӕххуыс, уӕддӕр равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Сӕ арӕхстдзинадӕн сын ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Сывӕллӕтты ӕмӕ ӕвзӕнгты республикон спортивон скъолайы ӕмбуар хӕстӕй уагъд ӕрцыд ерыстӕ. Хайад сӕ райстой мидхъуыддӕгты министрады милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды дӕлхӕйттӕ. Ерыстӕ уыдысты сӕрмагонд дӕлхай сырӕзтыл 32 азы сыхӕсты цытӕн. Турниры хайад райстой 35 ӕфсӕддонӕй фылдӕр, уыдон сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой авд уӕзы категорийы. Ӕфсӕддонтӕ ӕмбуар хӕстӕй архайдтой арӕхстджынӕй ӕмӕ ӕрӕмбырдӕвджытӕн ӕмӕ тӕрхонгӕнджытӕн равдыстой цымыдисон ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ тохтӕ. Уал азы дӕргъы милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къордты ерыстӕ уагъд фӕцӕуынц спорты алы хуызтӕй. Ӕфсӕддонтӕ сӕ арӕхстдзинад равдисынц ӕхсынӕй, дӕрддзӕгмӕ лидзынӕй, турникыл сӕхи уӕлӕмӕ исынӕй. Ерысты кӕронбӕттӕн та свӕййынц ӕмбуар хӕстӕй ерыстӕ. Ирыстаны ссарӕн рукопашный. Ауын фӕнд конечно сты фӕстӕ много более сты фӕстӕ соревнования. Значит, приучили ученые, что умные срасты был. Десятка рукопашный. Ерынджы хайад десять. Азӕй-азмӕ ӕфсӕддонты цӕттӕдзинад кӕны уӕлдӕр. Ерыстӕ дӕр свӕййынц профессионалондӕр ӕмӕ цымыдисондӕр. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды спортивон инструктортӕ афӕдзы дӕргъы фӕкусынц ӕфсӕддонтимӕ ӕмӕ уыдон та ерысты равдисынц хорз фӕстиуджытӕ. Алы дисциплинӕйы дӕттӕм победа публичныйтӕн, публичныйтӕн вӕййы победа, афтӕ раттын байдӕн командӕн. Хъуысы командӕн дӕр. Значит, хорзӕхтӕ скӕндзысты кубоктӕй, медальтӕй, грамотатӕй. Мӕнӕн ис переходящий кубок. Кӕсы военбойдӕ солдат победошы командӕли, солдат, ӕмӕ солдат победатӕй дисциплина ӕйохӕссы бойдӕ, ӕйшы переходящий. Куыд ӕппӕт ерысты, афтӕ та ныр дӕр къорд спортсменӕн бахъуыд медицинон ӕххуыс бакӕнын. Ерысты рӕстӕджы дзы радгӕс вӕййынц медицинон кусджытӕ, уыдон цӕттӕ сты фыццаг ӕххуыс бакӕнынмӕ. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ма ӕфсӕддонтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты сӕхи уӕзы категорийы сӕрмагонд хӕхтӕм гӕсгӕ дӕр. Ӕмбуар хӕстӕ ерыстӕ ӕрвылаз дӕр уагъд фӕцӕуынц къорды уӕнгты физикон цӕттӕдзинад ӕмӕ тыхджындӕр ӕфсӕддонты рабӕрӕг кӕныны нысанӕн. 14 февралы милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды сырӕзты бонмӕ та турниры уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты кубоктӕ ӕмӕ грамотатӕй. Четкъоты Регина, Чехойты Альдина, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. 200 скъоладзауӕй фылдӕр хайад райста ӕвзарӕн туры. Проект «Зонды Зилахары» фӕлгӕтты та радон хатт бӕрӕг цӕуы курдиатджын фӕсивӕд, стӕй сӕ зонындзинӕдтӕ хицӕн фӕдыздӕхӕнты дӕр. Кӕд сывӕллӕттӕ тыхстысты, уӕддӕр равдыстой хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ сӕ арӕхстдзинадӕн ӕмбӕлон аргъ ӕрцыд жюрийы уӕнгты ӕрдыгӕй. Фӕцис ног телепроект «Зонды Зилахары» ӕвзарӕн хай республикӕйы алы районтӕй дзы хайад райста 200-ӕй фылдӕр скъоладзауы. Кастингы фӕлгӕтты сывӕллӕттӕ дзуаппытӕ лӕвӕрдтой истори, культурӕ ӕмӕ спорты къабазы. Проектмӕ бахаудта 16 командӕйы. Уыдонӕн ныр дарддӕр фадат уыдзӕн сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ эрудици равдисынӕн. Къоста Хайадисджытӕ взӕрстой тележурналисттӕ, проекты къухдариуӕггӕнджытӕ Бестауты Юля ӕмӕ Мамиты Грим, телеуадзӕг республикӕйы сгуыхт журналист Хуриты Батрадз. Сывӕллӕттӕ фарстытӕн дзуапп кӕнгӕйӕ равдыстой нысанмӕ тырнындзинад ӕмӕ алыхуызон хъуыдытӕ. Сывӕллӕттӕ тыхстысты, фӕлхатт кодтой рацӕугӕ ӕрмӕг. Скъоладзауты фарсмӕ уыдысты сӕ ахуыргӕнджытӕ. Уыдон дӕр ахуыргӕнинӕгтӕй къаддӕр нӕ тыхстысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы проект рӕзгӕ фӕлтӕрӕн хорз ахъаз сын фӕуыдзӕнис. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнынӕн дӕр нын у пайда ӕмӕ нӕ истори базонынӕн дӕр нӕ сывӕллӕттӕн ӕрхӕсдзӕн стыр пайдадзинад. Мӕн ныфс и, ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ хорз кӕй бацӕттӕ кодтой, фаг цӕттӕ кӕй сты ӕмӕ дарддӕр дӕр кӕй тох кӕндзыстӕм фыццаг бынат бацахсыныл. Ӕвзарӕн турты хайад райстой скъоладзаутӕ республикӕйы алы къуымӕй, уыдон нымӕцы Балта, Цъинагар, Дзау, Дменис ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Нырӕй фӕстӕмӕ сывӕллӕттӕ ӕвдисдзысты сӕ зонындзинӕдтӕ проект «Зонды Зилахары» фыццаг фӕлтӕры. Абон проектмӕ ӕрцыдыстӕм, мӕнӕ тынг цӕттӕ кодтам нӕхи проектмӕ, тыхсгӕ дӕр кодтам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ нӕ ныфс ис, дарддӕр кӕй ахиздзыстӕм ӕмӕ нӕхи кӕй бавзардзыстӕм. Жюрийы уӕнгтӕ нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты, хъӕрмахаст сын уыдис махырдӕм. Ныфс нӕ ис, кӕй ма фембӕлдзыстӕм дарддӕр дӕр. Нӕ тыхсӕм, ныфсджын стӕм нӕ зонындзинӕдтыл махы фӕнды. Нӕ скъола нын цы зонындзинӕдтӕ радта, уыдон цӕмӕй равдисӕм. Позитивный настрой ма рбастыстӕм, нӕ ахуыргӕнджытӕ нын Ирин Юнг цы бацамыдтой, уыдон разурджыстӕм. Мӕ ныфс нӕ ис, кастинг ахиздзыстӕм. Телепроекты фыццаг фӕлтӕры съемкӕтӕ райдайдзысты къуырийы фӕстӕ. Уыцы рӕстӕгмӕ алы командӕйы уӕнгтӕ дӕр хуыздӕр кӕндзысты сӕ зонындзинӕдтӕ. Эфиры программӕ рацӕудзӕн февралы райдианы ӕмӕ цӕудзӕн къуыри иу хатт. Развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ телешоу финал уыдзӕн 15 майы ирон ӕвзаджы бӕрӕгбоны бон. Уӕлахиздзауты хорзӕхджын кӕндзысты зынаргъ лӕвӕрттӕй. Гобозты Агуындӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 35 январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕртӕ, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу, ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ, ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд. Мал нӕ радон фембӕлдмӕ.